Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Aijja 17 tarík Ogost 2020, cómbaror hóborot estekbal gorá zar onorá biyaggúlunore. Aijjar hóbor loi onorár fúañti así añí Ajmir. Foila cúrut sai aijjar hóboror surki ókkol. Muúntu aiyédde búçot MP hísafe tíaibolla nam tulí dildé Mastor Anuar adde Injiniyar Taheror nam loiyódde oinno MP nam ókkol batil Elekcon Komisonorottu. Jenosaid háa foijjé dé oinno decór koumor hálotoré saásita gorí Ruháingar juan bái ekzonor nozoriya. Lamba thaim foijjonto koumor kérmos gorí aiccé dé Ruháingar murobbi ekzonor entekal. Bidecór hóboror surki. Folostinot háwai hámla Israilor, gail Folostiniyan zailla ókkol. Hóboror húlasa. Fura Bormat muúntu aiyédde Novemboror 8 taríkot óibodé elekconot MP hísafe tíaibolla alok alok partir nomainda ókkole nizor nizor elakat MP hísafe tíaibolla elakar Elekcon Komisonor hañsé nam tulí diyé dé asé. Fura Bormat MP tíaibolla alok alok parti ókkolottu házar házar nam tulí diyé dé héndilla. Rengun buniyadi Ruháingar siyasi partir torfóttu yó MP hísafe tíaibolla de ekela MP hísafe tíaibolla Elekcon Komisonor hañsé nam tulí diyé dé asé. Rengun buniyadi Ruháingar siyasi parti Democracy and Human Rights Party, DHRP torfóttu Aikaf Keraing adde Mondo Keraingot MP hísafe tíaibolla nam tulí diyé dé héçe bútottu gelde háftat Aikaf Keraingottu MP hísafe tíailde janab Abdul Rocídor namoré elakar Elekcon Komisonorottu batil gorí baade Mondo Keraingor Busidong Town adde Mondo Townottu yó MP hísafe tíaibolla nam tulí dildé híntu bútottu beci issá maincór nam batil gorí félai ekzonor nam kobul goijjé buli Mondo Keraingor Elekcon Komisonor torfóttu hoiyé. Democracy and Human Rights Party, DHRP r nomainda hísafe Aikaf Keraingottu MP hísafe nam tulí dildé janab Abdul Rocídor nam batil gorí baade ekí partir nomainda hísafe Busidongottu MP tíaibolla nam tulí dildé DHRP chairman U Shoming Muhammad Shomsu Anuaror namoré yó Elekcon Komisonorottu batil goijjé buli hoiyé. Híyar baade DHRP r nomainda hísafe Busidongottu State Parliament olla nam tulí dildé U Shoming adde U Onglar namoré yó elakar Elekcon Komisonorottu batil goijjé buli Elekcon Komisonoror torfóttu hoiyé. Héndilla Busidong elakattu MP hísafe ekela tíaibolla nam tulí dildé janab Injiniyar Abu Taheror namoré yó elakar Elekcon Komisonorottu batil goijjé buli hoiyé. DHRP torfóttu Mongdot MP lla nam tulí dildé U Ewingor namoré Elekcon Komisonorottu kobul goijjé buli hoiyé. Mongdok Keraingottu MP tíaibolla nam tulí dildé hítarar dorhásoré Mongdok Keraing Elekcon Komisonorottu saásita gorí baade MP hísafe tíaibolla Elekcon Komisonor kanun motafeke nomiledde híanolla tarár namoré batil goijjé dé buli Mongdok Keraingor Elekcon Komisonor zimmadar U Chotenge hoiyé. Nizor koumor nomaindigi goríbolla nam tulí diyé dé hítarar namoré Mongdok Keraingor Elekcon Komisonorottu batil gorí baade tará State Elekcon Komisonor hañsé afil goríbo buli DHRP chairman U Chominge hoiyé. Muúntu aiyédde Bormar elekconot Ruháinga ókkole oinno koumor nam loi búçot tíaibolla kucíc goillé yó elakar maincór hotá motafeke 2020r búç óibodé híba 2010or búçor dóilla noó. Beci issá Ruháinga abadi ókkoloré Bangladecót fargarái diyé dé taráre wafes aníbar hotá adde Ruháinga ókkole decóittar hók faibar hotá nohoódde híanolla muúntu aiyédde búçot Ruháinga ókkolottu bút dibar díyanot uddúa nái buli Mongdottu Ruháingar hórkoti ekzone hoiyé. Ruháinga koumor nam loi noó, oinno koumor nam loi MP hísafe tíaiyé dé hítararé elakar Elekcon Komisonorottu batil goríbar age tará MP lla notíyai Ruháinga ókkole buniyadi hók fade híanoré dabi gorí taráttu híanor uore tíat tágon accíl buli yó híbaye lattát hoiyé. Oinno koumor nam loi búthot tíaiyé dé híntu bútottu yó bec hissá zoruri maincóre Election Commissionor ttu batil gorí arek zonoré kobul goijjé dé híane dec bidecí tokkát Ruháingga ókkole Ruháinggar namor hók adde Bormar decíttar hók faibolla mehénnot gorédde ham híinot gollot asór félaibar emkan asé bóli híbaye hoiyé. Ek thaimot Arkanor razdán accíl dé Fattorkillar Bontifarat foida ói Bormar jenosaidor zoriya nizor foidaci woton Arkanot táki nofari Arkanor baárkule niyoli fura zibon koumor kérmosot furai félaiyé dé jonab Abdul Goni Abdur Rohman híbar 50 bosór boiyocót gelde aila házinna Malaysia thaim 7 baze 45 minitot entekal óiye. Inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Gelde hailla entekal óiye dé jonab Abdul Goni híbar zibonor lamba thaim Ruháingga koumor kérmosolla kurbani diyé. Zibá Malaysiat asé dé Rohingya Society in Malaysia, RSM or banir bútottu ekzon adde RSM or deputy president hísafe zimmadari loi Ruháingga koumor kérmos gorí giyé. Lamba thaim foijjonto koumor kérmos gorí aiyé dé Ruháinggar murubbi jonab Abdul Goni gelde hailla entekal óiye dé híanor hóbor fúni dec bidecót asé dé Ruháinggar hórkoti ókkole híbar mootot perecani zahér gorí híbar górwala ókkolor fúañti dukkót hissá lodde hían zahér goijjé. Jonab Abdul Goni Abdur Rohman entekal óiye dé híanot híbar górwala ókkolor fúañti Arvision thime yó perecanit hissá loi híbar mogferotolla dua gorír. Allah taalaye jonab Abdul Goni Abdur Rohmane fura zibon koumolla kérmos goijjé dé híin kobul gorí híbar guná hátare maf gorí Jonnatol Ferdusot zaga douk. Amin. Bidecór hóbor. Folostiniyan ókkolor zaga sombotti hári loi bekanuni dec banaiyé dé Israile zuk zuk dóri Folostiniyan ókkolore jenosaid gorí aiyér. Gelde háfta borabor Israili militari ókkole Folostinor Gaza adde West Bankot asé dé Hamasor adda ókkolore nicána banai háwai hámela ókkol gorí eskul loiyódda oinno bilding ókkol luksan goijjé dé asé bóli Folostinor torfóttu hoiyé. Gelde hailla roibar dino Folostinor Gaza hárit asé dé Hamasor addat Israile háwai hámela solaiyé bóli Israilor torfóttu hoiyé. Folostiniyan ókkolore zuk zuk dóri zulum gorí aiyér dé híinottú nejat faibolla Folostiniyan ókkole gelde roibar din Folostin adde Israili címat thaiyar ókkol fura di horotal gorí baade Israili militari ókkole Gazat am manúic táke dé zagat háwai hámela ókkol goijjé dé bóli hoiyé. Héndilla Folostinor Gaza hárir fanit mas saádde Folostiniyan zailla ókkolore Israili militariye guli mari gail goijjé bóli Folostiniyan zaillar torfóttu hoiyé. Arek dhákottu gelde háftat United Arab Emirates, UAE ye Israil loi furafuri diplomatic taallukat goríbolla agreement sign gorí baade Folostiniyan ókkolor cánti nosaá dé hítara UAE re mubarekbad dilé yó Folostin adde musolmanor tin nombor fak zaga Baitul Mukoddosore azad goríbolla mehénnot gorédde hítara UAE r agreement ibáre murhai eteraz gorí ibá fura duniyar musolmanor mofator hélaf óiye hoi narazi zahér gorér. UAE ye Israil loi furafuri diplomatic taallukat baráibolla razi robbot sign goijjé dé hían UAE ye dhoóñr golloti goijjé bóli Iranor president Hassan Ruhaniye hoi baade United Arab Emirates, UAE t asé dé Iranor ambassadorore UAE ye talac gorí Iranor president Hassan Ruhaniye tokorir goijjé dé híbar juab dibolla hoiyé. Folostiniyan ókkolore Israili hókumote zulum gorédde hín tíagaraibólla UAE ye Israil loi siyasi taallukat barár bóli UAE r torfóttu dawa goillé yó Israile hínore nomani Folostiniyan ókkolore agreement sign gorí baade yó e foijjonto marat asé. UAE Israilor mazé taallukat baráibolla agreement sign goijjé dé híbare Folostiniyan ókkole murhai eteraz gorí agreement híba Folostiniyan ókkolor honó faidalla goijjé dé nohói erada zahér goijjé.